Уе хуарз. Сӕдӕ анземӕй фулдӕр нӕ зӕрдитӕ нин рохс кӕнуй республикон газет «Рӕстдзинад». Берӕ хъаурӕ багъудӕй, цӕмӕй цӕун райдайа уобӕл. Уӕдӕй ардӕмӕ берӕ мингай номертӕ рацудӕй мухури, адӕми зӕрдитӕ ка барохс кодта. Ачи бон нӕ студий уазгутӕ ӕнцӕ Хозити Барис, Баскати Урузмаг ма Хубиати Лариса. Уе зӕрдтӕ хуарз. Барис, газет циуавӕрти фӕззиндтӕй сӕдӕ анзей размӕ ма цӕмӕй рацӕуа, уой туххӕй бал ка бакуста зӕрдиагӕй? Газет фыццаг номыр рацыди 1932 ӕртыккӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм мартъийы. Уыцы рӕстӕджы нырма Ирыстон нӕдӕр автономон область уыди, нӕдӕр уыди автономон республикӕ. Афтӕмӕй газет фӕзынди, мӕ газеты фӕрстыл мыхуыргонд цыди тынг бирӕ ӕрмӕг, цӕмӕй автономон область фӕзына. Мӕ иу афӕдзмӕ цасдӕры фӕстӕ фӕзынди автономон область, мӕ газет сси уыцы областӕн йӕ сӕйраг газет мадӕлон ӕвзагыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый уыдис фыццаг дӕнцӕг мадӕлон ӕвзагыл ӕрвылбоны газет рауадзын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ныфс ничи хаста, цӕмӕй редактор суыдаид уыцы газетӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иумӕйаг фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕрцыд редакцион коллеги. Уыцы редакцион коллегийӕн уыдис йӕ хицау партион кусӕг Брытъиаты Цӕра, фӕлӕ уыди стыр патриот Ирыстонӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕлдыстадон кусджыты нӕ хъыгдардта, фӕлӕ арӕзта фадӕттӕ, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй куыстаиккой, уый тыххӕй. Стӕй уӕд рӕстӕг куы рцыди, уӕд уыцы редакторӕй сӕвзӕрстой Гӕдиаты Цомахъ. Гӕдиаты Цомахъ уыди удгас классик, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр арӕзта уый тыххӕй, цӕмӕй рӕстдзинад уыдаид ӕнӕхъӕн айдӕн ӕгас дзыллӕйӕн дӕр. Мӕ уыцы куыст йӕ къухы ӕнтыстджынӕй бафтыдис, ӕмӕ цы нӕ къуымӕй фыстой Ирыстонмӕ, ахӕм нал баззади. Стӕй Америкӕйы цы ирӕттӕ царди, Уыдон та баныхас кодтой мӕ фӕсидтысты, ӕмӕ, дам, нӕ иумӕйаг тыхтӕй рӕстдзинадӕн машинӕ балхӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ рахъуыды кӕнут, дыууынӕм азты райдианы газет машинӕ райста лӕварӕн. Мӕ иуӕй-иу хатт хъазгӕ афтӕ фӕзӕгъын, ныртӕккӕйы Хъӕздгуытӕ дӕр, зӕгъӕм, куы ркӕсиккой мӕ рӕстдзинадӕн иу машинӕ куы балхӕниккой, уӕд нӕ фӕмӕгуырдӕр уаиккой. Ма кӕд исты зонын, вот цалдӕр азы размӕ Битарты Вячеслав йӕ цӕрӕнбон бирӕ балхӕдта машинӕ, стӕй ӕндӕр компьютерон фӕрӕзтӕ, кӕд ма исты зонын, уӕд. Уый республикӕйы хицау у, фӕлӕ ӕз та мӕнӕ хъӕздгуыты кой кодтон, хицӕнӕй чи кусы, уыдонӕй. Уӕдӕ адӕм цӕмӕй царди, рӕстдзинад дӕр царди иомӕй, ӕмӕ хаста рӕстдзинады хабӕрттӕ ирон адӕмы зӕрдӕтӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргонд адӕм бирӕ нӕ уыдис, фӕлӕ иуӕй ахуыр кӕмӕ уыди, уый иннӕтӕн касти, мӕ афтӕмӕй рӕстдзинады ныхас хӕццӕ кодта алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр, ахуыргӕндты, стӕй нӕахуыргӕндты дӕр. Уӕдӕ йӕ бон кӕмӕн уыди, уыдон Ирыстон алы къуымтӕй фыстой рӕстдзинадмӕ, хорзӕй сӕм цы ис, ӕвзӕрӕй сӕм цы ис, уыди-иу дзы ӕвӕрццӕг ӕрмӕджытӕ дӕр, уыди-иу критикон ӕрмӕджытӕ дӕр, фӕлӕ уыцы ӕрмӕджытӕ иууылдӕр куыстой иуырдӕм, цӕмӕй газеты къахыл слӕууа, уый тыххӕй. Уӕдӕ ӕртынӕм азты нӕ бӕстӕйы цыдис электрофикаци, коллективизаци ӕмӕ индустриализаци, ома хъӕууон хӕдзарад, промышленность ӕмӕ энергетикӕ. Мӕ уыцы ртӕ хъуыддаджы дӕр сӕ къахыл слӕууыдысты, уӕд ӕй алчидӕр зоны Гойрлойы пъланмӕ гӕсгӕ Ирыстоны дӕр дыууӕ ГЭС-ы сарӕзтой, Джызӕлдоны ГЭС ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ГЭС. Ӕмӕ ахъуыды ма кӕнут, уартӕ Дӕргъӕвсы рухс куы фӕзынди, рухс Джызӕлы Дӕргъӕвсы, уӕд уый цас диссаг уыди. Ӕмӕ ахӕм уавӕры адӕмимӕ цӕргӕйӕ рӕстдзинад сӕмбӕлди иннӕ дзыллӕйы хуызӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстыл. Чатӕ нисан газетӕн цӕхӕн ӕрмӕгутӕ си мухургонд цудӕй? Цыфӕнды газеты дӕр йӕ нысан, йӕ сӕйраг нысаниуӕг у хабар хӕссын. Рӕстдзинады бындурыл хабар хӕссын дзыллӕйы ӕхсӕнмӕ. Мӕ уыцы хъуыддаг рӕстдзинады ӕнтысынӕй ӕххӕст кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бирӕ хабӕрттӕ рауадис, ӕмӕ нӕ журналисттӕй тынг бирӕ адӕм ацыдысты хӕсты быдырмӕ, бирӕтӕ сӕ цард нывондӕн ӕрхастой, ӕмӕ ныр мыхуыры хӕдзармӕ куы фӕцӕйхизай, уӕд рахизӕй сӕ номон сӕ номарӕн къӕйтӕ йом конд сты, ӕмӕ сӕ алчидӕр зоны, уыцы къӕйтӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ скодта Битарты Маринӕ, ӕмӕ алы аз дӕр фарстӕм. майы ӕрбацӕуӕм дидинджытимӕ ӕмӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг бакувӕм ӕмӕ сын бузныг фӕзӕгъӕм, уӕлахиз кӕй ӕрхастой, уый тыххӕй. Борис, кӕд ма ести зон газет уаланже цудӕй, сӕданжемӕ фулдӕр, ма тугъди рӕстӕги дӕр некӕд фӕкъулумпийӕй цӕун? Тынг уӕззау уавӕры цыди газет, уымӕн ӕмӕ йӕ кустӕй бирӕтӕ ацыдысты Фыдыбӕстӕйы хӕсты быдырмӕ, фӕлӕ чи баззади, уыдон та куыстой сӕхи тыххӕй, стӕй хӕсты быдыры чи уыди, уыцы журналистты бӕсты дӕр. Иу номер дӕр нӕ фӕкъулумпийӕй. Ӕмӕ иу гӕххӕтт мӕгуыр, мӕгуыр гӕххӕттыл рацыди, бур гӕххӕттыл, фӕлӕ йӕ цыд никуы ныллӕууыдис, цыдис ӕмӕ хъусын кодта ирон адӕмӕн хӕсты быдыры цытӕ цӕуы, уыдон. Уӕдӕ хӕсты быдырӕй фыстой салдӕттӕ фыстӕджытӕ рӕстдзинадмӕ, мӕнӕ хӕдзарады чи куыста, уыцы адӕм та сӕ фыдмӕ, се фсымӕрмӕ, сӕ хӕрӕфыртмӕ, сӕ сиӕхстӕм фыстой фыстӕджытӕ ӕмӕ сӕ рӕстдзинад мыхуыр кодта. Уӕдӕ хӕсты фӕстӕ дӕсазонтӕ цалдӕр рацыдис, фӕндзайӕм, ӕвдайӕм, стайӕм азты. Уыцы рӕстӕджы редактор сси тынг диссаджы курдиатджын редактор Хъаныхъуаты Валодя, ӕмӕ уый газеты профессионалон ӕгъдауӕй йӕ къахыл слӕууын кодта. Фыццаджыдӕр ӕрвыста адӕмы ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй журналистикӕйы факультет фӕуой. Партион скъолайы дӕр уыди журналистикӕйы факультет, уырдӕм дӕр сӕрвыста, ӕмӕ цӕмӕй профессионалон цӕстӕнгас ныффидар уыдаид рӕстдзинады, уый тыххӕй Хъаныхъуаты Валодя бакодта стыр куыст. Йӕхӕдӕг дӕр фӕци партион скъолайы журналистикӕйы факультет. Уӕдӕ адӕм цардысты тынг ӕвзӕр уавӕрты, хӕдзӕрттӕ сын нӕ уыди, ӕмдзӕрӕн тутхарӕй мардтой сывӕллӕттӕ, бинонтӕ ӕмӕ ма фысыммӕ кӕм ӕвдӕлди. Мӕ уыцы хъуыддаджы дӕр Валодя стыр куыст бакодта ӕмӕ бирӕ-бирӕ адӕмӕн радта хӕдзӕрттӕ, нырыккон хӕдзӕрттӕ, цалдӕргай уӕттӕ кӕм уыди, ахӕм квартирӕтӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ къух сын сарӕзта ӕмӕ сын кусынмӕ фылдӕр фадӕттӕ фӕци. Уӕдӕ Валодяйы рӕстӕджы газетыл фӕндзай азы куы сӕххӕст и, уӕд ын радтой кады нысаны орден. Йӕ фӕстӕ ӕрбацыди редакторӕй куыста Хъесады Валодя. Хъесады Валодя дӕр стыр куыст бакодта, бирӕтӕн хӕдзӕрттӕ дӕр раттын кодта. Стӕй Валодяйы рӕстӕджы газетӕн лӕвӕрд ӕрцыди Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы. Ӕндӕр мах газетӕй фӕстӕмӕ иунӕг мыхуыры фӕрӕзӕн дӕр ахӕм хӕрзиуӕг нӕ радтой. Иу хатт Валодяйы бафарстон, Зӕгъӕм, хӕдзӕрттӕ кӕмӕн радтай, уыдон цал сты? Мӕ дам сӕ ссӕдзы онг нымадтон, уый фӕстӕ сӕ нал нымайын, зӕгъгӕ. Ахӕмтӕ дзы уыди мӕ дугай хӕдзӕрттӕ дӕр райстой, зӕгъӕм, сӕ кӕстӕртӕ устӕ ӕрхастой, ӕмӕ кӕм цардаид, уый сын фаг нӕ уыд, мӕ сын ног хӕдзӕрттӕ раттын кодта. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фадат. Уый фӕстӕ ӕрбацыди Булат Фидараты, ӕмӕ уымӕн йӕ къух уыйбӕрц нӕ бантысти, фӕлӕ йӕм иу хорздзинад уыдис. Уымӕн ӕмӕ критикӕ ӕмбӕрста йӕ риу, газеты критикӕ чи кодта, уыдон, уыдонӕн иу гӕнӕн ис мӕ сӕ фыстӕджы ма мыхуыр кодтаид, фӕлӕ-иу сын ай куыстӕн загъта, критикӕ пайда у, мӕ дзы хорзӕй цы уый райсут, хорзӕй дзы нӕ уый та ныууадзут. Уӕдӕ мӕ размӕ куыста редакторӕй Битарты Маринӕ. Битарты Маринӕ дӕр фондз азы ӕнтыстджынӕй бакуыста, сцалцӕг кодта кабинетты, Уырдӕм ӕрбахаста мебель, уыцы даргъ коридоры цас фӕрӕзтӕ хъуыд, фӕлӕ лӕджыхъӕд равдыста, афтӕ зӕгъӕн ис Маринӕ, ӕмӕ йӕ кусджытӕн сӕ уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кодта. Мӕнӕ мах абоны кусджытӕ дӕр архайӕм, цӕмӕй хъуыддаг фӕрӕвдздӕр, фӕрӕвдздӕр кӕнӕм. Нӕ размӕ дӕр лӕууыди тынг зын хабар, уымӕн ӕмӕ мах мах хъуамӕ ног куыст ӕрбакодтаиккам. Нӕ кусджытӕй иу ӕхсӕзыл цыдис стай азӕй фылдӕр, ӕмӕ хъуыдис, уыдоны бӕсты чи куыстаид, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Уыцы ӕрыгон фӕсивӕд та нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ 17 азы размӕ ӕхгӕд ӕрцыди ирон журналистикӕйы хайад. Ахуырбег ахӕм зынтӕй кӕй бакодта, ой, йӕ фӕстӕ чи рбацыд, уыцы разамонджытӕ сӕхгӕдтой ӕмӕ стыр зиан ӕрхастой ирон журналистикӕн. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, ирон факультетӕй куы райсай журналисттӕ, уӕд уыдон ӕвзаг зонынц, фыссын сӕ бон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, мӕнӕ ӕрбацыди ног кусджытӕ, цыппар дзы сты хӕрзрыгӕттӕ, уыдон Гобозты Агуындӕ, Цӕгӕраты Эльмирӕ, Кӕлухты Фатимӕ ӕмӕ Дианы, Дианы Хъайырты, уый та у къамисӕг, къамисӕг, тынг дзӕбӕх арӕхсы. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай ма райстам фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, мӕндӕрӕтты чи куыста, ахӕм адӕмы дӕр. Уыдонӕй иу у мӕнӕ Ларисӕ, иннӕ у Хӕмцаты Морис, иннӕ у Хъойбайты Галинӕ. Уыдонмӕ фӕлтӕрдзинад уыди, цалынмӕ рӕстдзинадмӕ ӕрбацыдысты, уӕдмӕ. Ӕмӕ сӕ бузныг стӕм нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уырдыгӕй. Ныртӕккӕ штатмӕ гӕсгӕ цы мбӕлы, уыцы хабӕрттӕ скодтам ӕмӕ сӕдӕазы къӕсӕрыл ӕрлӕууыдыстӕм цӕттӕйӕ дарддӕр кусынмӕ. Бирӕ хорз фӕндтӕ нӕм ис, ныртӕккӕ уыдон тыххӕй нӕ дзурдзынӕн, уымӕ сӕ куы сыххӕст кӕнӕм, уӕд сӕ адӕм базондзысты ӕмӕ бакӕсдзысты ӕмӕ базондзысты. Урузмӕ кудтӕмӕ кӕсуй, газет ӕнхӕстӕй ӕвдесуй адӕми цард? Рӕстдзинад ахӕм газет у, ӕмӕ дзы мӕнӕ йӕ ном куыд у, уымӕ гӕсгӕ гӕды ныхӕстӕ фыссӕн нӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, куыд фӕстӕмӕ адӕм та се ргом тынгӕй-тынгдӕр здахын кӕй райдайдзысты газетмӕ, уымӕн ӕмӕ цард афтӕ цӕуы, мӕнӕ къӕпхӕнгай у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр рӕстӕджыты цыдӕртӕ адӕймаг рох кӕнын райдайы, фӕлӕ та йӕ царды уавӕртӕ сӕхӕдӕг амонын райдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ уыцы рӕстӕг у, ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы нӕ ӕвзагмӕ дӕр, нӕ ӕгъдӕуттӕм, нӕ ирондзинад цы ис хорзӕй нӕ адӕммӕ, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзиуыл цы бӕтты, уыдӕттӕ хъуамӕ мах зонӕм ӕмӕ ууыл архайыны газет дӕр. Ӕз бирӕ азты фӕкуыстон телеуынынады ӕмӕ куы рацыдтӕн уырдыгӕй пенсимӕ, мӕнӕ мӕ кармӕ гӕсгӕ, уӕд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Рӕстдзинадмӕ мӕ бахондзысты кусынмӕ, уый, фӕлӕ уырдыгӕй мӕ куы райдыдтой дзурын, рацу махмӕ, рацу махмӕ, зӕгъ, уӕд мӕ ныфс дӕр нӕ хастон. Зӕгъ, куы нӕ сарӕхсон, уымӕн ӕмӕ... Темой дӕс азы косыс газеттӕ. Мӕнӕ 10 азы. Ӕмӕ стӕй тыххӕй йӕ зӕгъӕн, сывӕллонӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн рӕстдзинад мӕ цӕсты уыйбӕрц бӕрзонд вӕрд уыди, мӕ зӕрдӕйы дӕр мӕ ӕмӕ афтӕ бӕрзонд мӕм касти, ӕмӕ уыцы ран цӕмӕй кусгӕ кӕнай, уыцы ран цӕмӕй ды ӕрмӕджытӕ ныффыссай, уый тыххӕй дзы хъуыдис стыр зонддзинӕдтӕ. Афтӕ мӕм кастис, мӕ зӕн куы нӕ сарӕхсон, фӕлӕ мӕ мӕнӕ дзӕнӕты бадинаг Цомайты ой, Ростик, Черчесты Хъасболат, стӕй дӕр иу ныхасӕй сразмӕ кодтой. Ӕмӕ абон дӕр ӕз дӕн уыдонӕй бузныг, Куы рбацыдтӕн, тынгдӕр сӕ тыххӕй дзурын, уӕд ахӕм адӕм ӕрбаййӕфтон, ӕмӕ сӕгӕйдӕр мӕнӕ патриот кӕй схонӕн ис ирон ӕвзагӕн, ирон ӕгъдауӕн, ирондзинадӕн, уыдон дзы кусынц. Ӕнӕ уыцы миниуджытӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон газетты кусӕн нӕй. Ӕмӕ сӕгӕйдӕр ахӕм диссаджы кусӕг адӕм ӕрбаййӕфтон. Мӕ хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ уыдон мӕнӕн мӕнӕн мӕхи бинонты хуызӕн адджын систы. Уый бирӕ дзурӕг у. Уымӕн ӕмӕ мах адӕмы размӕ, нӕ адӕмы размӕ нӕхи взагӕй дзургӕ, нӕхи взагӕй фысгӕ цы хъуыдытӕ рахӕссӕм, уыдон хъуамӕ цӕгӕйдӕр газеткӕсӕгмӕ фӕхӕццӕ уой ӕмӕ сӕ уый дӕр афтӕ адджынӕн райса. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддаджы ӕртӕккӕ дӕр иууыл архайӕг сты нӕ кусджытӕ ӕмӕ мӕ уырны, рӕстдзинадӕн йӕ сомбон мӕгуыраг кӕй нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ау, уӕдӕ ма Цӕуыл хъуамӕ бацин кӕнӕм? Нӕхи взагыл дын нӕ хабӕрттӕ фыссӕг куы нал уа, уӕд уый цавӕр адӕм стӕм? Фӕнды мӕ, цӕмӕй рӕвдздӕр, тагъддӕр райдайой нӕ адӕм ӕзфӕраздӕронӕй. Тырнын газет фыссынмӕ дӕр, кӕсынмӕ дӕр, стӕй йӕ кӕстӕртӕм, кӕстӕртӕм ӕвдисын дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ куы нӕ кӕсой газет, уӕд нӕ сомбон цы уыдзӕн? Ӕмӕ иууыл ныртӕккӕ не стылдӕр хъуыдытӕ уыимӕ баст сты. Розмаг бахатир кӕна, арӕх ес фегъосӕн, адӕм газет ке нӕбал кӕсунцӕ, уой, уой туххӕй ма нӕуӕг фӕлтӕр кай, етӕ нӕ кӕсунцӕ иронау, дигоронау, газет нӕ кӕсунцӕ, социалон фӕрӕзти нцӕ. Еу мадта дӕумӕ куд кӕсуй, уомӕн чи гӕнӕн ес цӕхӕн хабар бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй фӕстӕмӕ райдайонцӕ газет кӕсун? Мӕнӕ ке дзурдтай уобӕл? Уый ӕнцон фарста нӕу, виппайды мӕнӕ иу ныхасӕй нӕ зӕгъдзӕ, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ уый тыххӕй хъуамӕ хистӕртӕ систы, фыццаджыдӕр хистӕртӕ. Йӕхи ирон чи хоны, уыдон хъуамӕ иууыл хъуыды кӕной. Мӕнӕ мӕ кӕстӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг ма ферох кӕна. Ӕмӕ йын хёй та мӕнӕ скъолайы дамгъӕты, ирон дамгъӕты, ирон алфавит куы нал ахуыр кӕной, уӕд ӕй кӕцӕй базондзӕн? Ӕмӕ скъолайы дӕр хъуамӕ фӕсивӕды фылдӕр еуцы хъуыддагыл аразой. Иронӕй чи райгуыры, ирон, ирон чызг, ирон лӕппу скъоламӕ чи бацӕуы, уый ау йӕхи взагыл цӕуын ахуыр кӕнут фыссын ӕмӕ кӕсын. Ӕмӕ уырдыгӕй йӕ райдайын хъӕуы. Стӕй хӕдзары дӕр. Мах, мах фӕлтӕр куы уыди, уӕд мах ирон ӕвзаджы уроктӕн уыди, ирон литературӕ ахуыр кодтам, ирон растфыссынад. Уымӕй уӕлӕмхасӕн ба ма алли хӕдзари дӕр адтӕй Мах дуг, журнал, газет Рӕстдзинад, таки фиццаги дӕр. Колхозы кусджытӕн, ӕрыгон колхозонтӕн цас ӕхцатӕ фӕлӕ алкӕй хӕдзары дӕр Рӕстдзинад уыди. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, нӕ хӕдзары рӕстдзинад ма уа. Мӕ-иу мӕ фыд рӕстдзинад куы райста, мӕ-иу кӕсын куы райдыдта, мӕ-иу мӕнӕ кӕс, мӕнӕ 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 дзы уый тыххӕй фыссынц, мӕнӕ дзы уый тыххӕй фыссынц. Мӕ-иу махӕн дӕр уыд нӕ туджы цыди. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ӕркӕсын хъӕуы. Лариса, фӕлтӕргун ӕнцӕ газети косгутӕ, циуавӕрти косетӕ ачи бон? Людмила, фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, цы адӕймӕгтӕ дзы кусы, уыдон тыххӕй. Ӕрӕфты куы зӕгъон, уырыссагау йӕ мидисмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр уыдзӕни, алы адӕймаг дӕр дзы у штучный товар. Уымӕн ӕмӕ ма мӕм фӕхӕрам уыд иннӕ мыхуыры органты кусджытӕ, фӕлӕ мадӕлон ӕвзагыл цы газеттӕ, журналтӕ цӕуы, уыдоны кусджытӕ баивӕн никӕмӕй и. Алчидӕр дзы йӕхи комулӕфтӕм ис, йӕхи къухфыстӕм ис. Иннӕты хуызӕн дзы никӕцы у. Цы уавӕры сты, куы зӕгъай, уӕд та Ныртӕккӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ цы уавӕрты и, уыдонимӕ абаргӕйӕ хӕлардзинад, аудындзинад, мӕнӕ кӕстӕрӕн бацамона, дзырдӕн зӕгъӕм, ерыс кӕмӕфӕнды дӕр дзы куы баулӕфын, цыдӕр нӕ зоны кӕнӕ цӕуылдӕр гуырысхо кӕнын, уӕд иунӕг ахӕм цау дӕр нӕ уыди, ӕмӕ мын ма йӕ бацамоной. Кусгӕ дзы бирӕ нӕ кӕнын, мӕ йӕ гыццыл фылдӕр. Фылдӕр мын телеуынынады куыст уыди хӕстӕгдӕр газеты куыстмӕ. Нӕ зонын, Барис рауайдзӕн дзы исты уый дӕр, фӕлӕ архайӕм. Фӕлӕ куы зӕгъын, фыццаджыдӕр сты, цы адӕм дзы кусы, уыдон Уыдон сты йӕ сызгъӕринтӕ зӕгъон, афтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, газеты кусынӕн уый мӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ цы рацардтӕн, уыимӕ баст уыдис, суанг кӕсын куы райдыдтон скъолайы уӕдӕй фӕстӕмӕ. Скъолайӕ цӕугӕйӕ Уыдис нын Гутнатӕй Азӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ рынчын хаста тынг хӕрзӕгъдау сылгоймаг уыди ӕмӕ уыдис рӕстдзинады ӕнӕштатон уацхӕссӕг. Ӕмӕ йӕ рӕзты куы рцӕйцыдтӕн, уӕддӕр ахӕм цыдӕр. Мӕнӕ цымӕ адӕймаг тынг аргъ кӕмӕн кӕны, цыдӕр нахуыр мӕм касти. Зӕгъын, ӕртӕккӕ бацӕудзӕнис, мӕ истытӕ ныффысдзӕни. Стӕй сӕ уӕд фыстӕджытӕ цы ӕрвыстой, нӕ Барис? Ӕртӕккӕ электрон хуызы дӕр ӕрбаппарынц, фӕлӕ. Стӕй-иу Заремӕ, зӕгъгӕ, уыди постхӕссӕг. Ӕмӕ фиййаджы былаг дӕн. Ӕмӕ-иу уӕлдайдӕр сӕрдыгон зӕронд устытӕ тынг арӕх бадтысты. Гыццыл цӕугӕдон дзы цыдис нӕ былыл, нӕ сыхы. Ӕмӕ-иу Заремӕ куы райуӕрста газеттӕ, уӕд алы хӕдзармӕ дӕр хаста, рӕстдзинад дзы ма уыдаид, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ зыдтон, ӕртыккӕ та мын зӕгъдзысты, Лариса, бакӕс ма нын, зӕгъгӕ. Мӕ-иу сбадтӕн, ӕмӕ-иу ӕвӕццӕгӕн йӕ райдианы йӕ кӕронмӕ. Ӕмӕ сӕм-иу цымыдисдӕр цы ӕрмӕджытӕ фӕкасти, уыдон сын-иу бакастӕн. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, Ахуыр мӕ кодта, йӕ куыннӕ фӕндыди аивӕй бакӕсон, нӕ, стӕй дзы цы фӕсти, уый сӕм бахӕццӕ кӕнон, зӕгъгӕ. Чи зоны, уый фӕстӕ телеуынынадмӕ кӕй бацыдтӕн, уый дӕр цыдӕр ахъаз фӕци уымӕн, нӕ? Афтӕ мӕ зын кусӕн у, зӕгъгӕ, зын, зын кусӕн. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕртӕккӕ чи фысса, уыдон нӕ, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагыл. Ӕвзаг йӕхӕдӕг афтӕ бӕркадджын у, афтӕ рӕсугъд у, ӕмӕ ахӕм темӕтӕ, иунӕг ахӕм темӕ дӕр нӕй ирон ӕвзагыл кӕй нӕй ныффыссӕн, уый. Тырнындзинад ӕвзаг зонынмӕ дӕр. Стӕй ма иу хабар афтӕ у, ӕвзаг зонын хорз у, фӕлӕ мидӕгӕй афтид куы уай, уӕд газеткӕсӕгмӕ нӕ бахӕццӕ уыдзӕнис де рмӕг дӕр. Афтид та цӕмӕн? Хъуамӕ зонай царды ӕппӕт ууӕлтӕ дӕр, кӕм цы фӕзилӕнтӕ и, уыдӕттӕ дӕр. Ӕмӕ уӕд газет адӕмон цӕмӕ хонынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты хӕстӕгдӕр адӕммӕ у рӕстдзинад. Иннӕтӕй куы фехъусын, мӕнӕ уыцы темӕтӕмӕ дзы куы уаид, зӕгъгӕ, фылдӕр ӕгъдӕуттимӕ баст, фылдӕр рухстауӕн темӕтӕ, зӕгъгӕ. Ӕрмӕгуыты хӕццӕ. О. Уыдон цы ӕвӕццӕгӕн фӕнды фылдӕр кӕсын. Стӕй ӕцӕг ирондзинад чи парахат кӕны, уыцы газет у Рӕстдзинад. Ӕмӕ уырны мӕ, 100 азы йыл рацыди, ӕмӕ 100 азы фӕстӕ дӕр, чи зоны, абоны бонтӕ мысдзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ уыцы хабӕрттыл ныхас цыдис, ахӕм газет уыдис, Ӕрымысдзысты-иу, чи дзы куыста, уыдоны дӕр. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, уыцы гыццыл коллективӕн, бирӕ кусджытӕ дзы нӕй, уыцы чысыл коллективӕн, цӕмӕй фыццаджыдӕр уой ӕнӕниз, мӕ цардбӕллон. Мӕ сӕ къухы та цыдӕриддӕр царды хорздзинадӕй ис, Уыдон ӕвдисын мӕ сӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕнын. Ӕртӕккӕ тынг зын рӕстӕг у, алы адӕймаг дӕр йӕхимӕ хъусыны фӕци. Ӕмӕ газетты къухмӕ куы райсай, мӕ дзы гыццыл цыдӕр куы бакӕсай, ӕмӕ дын дӕ удмӕ рухс куы бахӕсса, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ фӕуыдзӕнис тынг хорз. Арфӕ дин кӕнун, Ларисӕ. Барис, ӕвӕдзи, ӕнӕ зиндзийнӕдтӕй нӕ фӕууй, чи фарстатӕ истӕкӕ фиццагидӕр лух кӕнун ке гъӕуй, уонӕбӕл радзубанди кӕнӕн. Зындгонд куыд и, уый уымӕ гӕсгӕ раздӕр уыди сӕрмагонд системӕ хуынди Союзпечать, уый фӕстӕ та уыди Роспечать. Фӕлӕ йӕ фӕстаг азты цӕмӕдӕр гӕсгӕ фехӕлдтой. Зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр газет киосктӕ уыди, уыдон фӕцыдӕр сты. Уыдон фыццаджыдӕр уыдысты кусӕн бынӕттӕ. Зӕгъӕм, нӕ горӕты 150 фылдӕр уыди, ӕмӕ уым куыстой 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сӕ хӕдзарӕн мызд хастой, сӕ хӕдзарӕн пайда уыдысты, махӕн дӕр пайда уыдысты, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, киоскы газет рафыссӕн уыди 500 сомӕй. Почтӕмӕ гӕсгӕ та 400 200 сомы. Уый уыди рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ ӕртӕ хатты фылдӕр. Ӕмӕ уыцы хцатӕ иу бинонтӕн баззадысты, уымӕн ӕмӕ ххуысхъуаг чи у, кӕнӕ пенси чи ис, уыцы адӕмӕн уыдон сты стыр хцатӕ. Уӕдӕ йе ахуыр чи кӕны студенттӕ, уыдонӕй ис куыд бадомон, кӕд ӕмӕ йе стипендийы бӕрц у газет рафыссын. Ӕмӕ уый аразгӕ у нӕ почтӕ ӕмӕ почтӕмӕ мӕнмӕ бирӕ фарстатӕ и, уымӕн ӕмӕ зынаргъӕй йӕ рафысс. Ӕмӕ йӕ газеткӕсджытӕм афоныл нӕ хӕссынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хабар афтӕ рауайы, ӕмӕ стыр зынтӕ йӕ рафыссын кӕ. Ӕмӕ дӕм уый фӕстӕ алы республикӕйы алы кӕрӕттӕй дзурынц, цы хабар у, мӕй нӕм почтӕ не рбахастой, дыууӕ мӕй нӕм газет не рбахастой. Ӕмӕ райдайы сывзарын уыцы уавӕр, ӕмӕ дзы разыны ницӕййаг ӕфсӕнттӕ. Фӕлӕ мах сывӕрынц тынг зын уавӕры. Уымӕн мӕ туджы аргъӕй газет рафыссын кӕ, мӕ уый фӕстӕ газет нӕ хӕццӕ кӕн, уый куыд у? Ӕмӕ иу къуырийы фӕсте мӕ куы бахӕссай мӕ хабӕрттӕ куы базонат, мӕ газет цӕмӕ хъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕрмагондӕй сымбӕлынмӕ хъавы мӕнӕ нӕ почтӕйы хицауимӕ, цӕмӕй йӕ кустӕн зӕгъа, йӕ кусджытӕн, ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, йосы куыст кӕной. Уымӕн ӕмӕ худинаг у. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц газеттӕм, уӕдӕ газетимӕ вӕййы фыстӕджытӕ дӕр, мӕ уыдоныл афонӕй, афон мах афоныл ма хӕсс, уый у фыдракӕнды хуызӕн. Хъыгагӕн, раздӕр почтӕ уыди паддзахадон, ныр та хицӕн адӕймӕгты къухы ис ӕмӕ сӕ цыфӕнды йой кӕнынц. Ер мӕнӕ фӕзӕгъынц афтӕ, альтернативон почтӕ дам скӕнӕм. Хорз, куыд скӕндзынӕ альтернативон, уымӕн ӕмӕ ер алы хъӕу дӕр и почтӕйы хӕдзар. Ӕмӕ чи ссардзӕн уыйбӕрц ӕхца? Йе глобалон фарстайӕй ма лухкӕн хъӕбӕр зынӕй. Да, ӕмӕ йӕ куыд хъуамӕ сараза алы хъӕу дӕр почтӕйы хӕдзӕрттӕ, цӕмӕй альтернативон пост сараза уымӕн. Уымӕй уӕлдай национ химбарынад чи у, ууыл нал кусӕм. Скъолаты хъомыладон куыст тынг ӕрныллӕг ис. Иу рӕстӕджы уыдис директорӕн хӕдивӕг хъомыладон куысты фарстатыл, ис ахуырадон куыст, фӕлӕ ма хъомыладон дӕр. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы уыцы куыст аивтой, мӕ нал уыдис. Ныр та йӕ фӕстӕмӕ скӕнынмӕ хъавынц, ме кӕд скӕной, уӕд хорз хъуыддаг ракӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ национ химбарынад куы нӕ уа, уӕд ӕй нӕдӕр ирон газет хъӕуы, нӕдӕр ӕй ирон театр хъӕуы, нӕдӕр ӕй ирон скъола хъӕуы. Йӕ сӕрын дурӕй дурмӕ куы фӕхойай, уӕддӕр дзы ницы аивдзӕнис. Стӕй ма иу бӕллӕх та хёй мидӕг ис, мӕнӕ йӕ Уырызмӕг рассагъта. Бирӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕ иронау нал фӕдзурынц. Уым алы рӕвдауӕн дӕр хъуамӕ дыууӕ ахуыргӕнӕджы, цӕмӕй амоной ирон ӕвзаг, дыгурон ӕвзаг сӕ кӕстӕртӕн. Ирон ӕвзаджы цӕмӕй амона сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй хъӕуы методикӕ. Йӕ зӕгъӕм, ӕз дӕр ахуыргӕнӕгӕй бирӕ фӕкуыстон, деканӕй дӕр фӕкуыстон. Студентимӕ мӕ бон кусын у, сывӕллӕттимӕ мӕ бон кусын нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн ис ӕндӕр психологи, уыдонӕн ис ӕндӕр методикӕ, ӕмӕ сӕ йӕуыл ахуыр кӕнынц мӕнӕ райдиан кълӕсты стӕй рӕвдауӕндӕттӕн цы ахуыргӕнджытӕ и, уыдонӕн. Ӕмӕ дзы хъуамӕ уыдон кусой. Ӕмӕ уӕд уыдон сывӕллӕттимӕ иумӕйаг ӕвзаг ссардзысты, сывӕллон нӕй бауарзын кӕндзысты. Ӕмӕ уый фӕстӕ саби ӕвзаг куы зона, уӕд газет дӕр кӕсдзӕн. Ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд газет кӕсы, газет фыссӕг кӕцӕй хъуамӕ ӕрхӕссӕм мах. Бирӕ не хсӕнады ныхмӕ размӕ бирӕ хӕстӕ и, фӕлӕ иу ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъӕд, Зӕгъгӕ, дам, зындзинӕдтӕн цас тынгдӕр тасай, уыйбӕрц дӕ тынгдӕр ныцъцъист кӕндзысты. Йемӕ нӕ фидӕны куыст архайдзыстӕм, цӕмӕй зындзинӕдтӕн фидар лӕууӕм, стӕй нӕ газеткӕсджыты дӕр разӕнгард кӕндзыстӕм, цӕмӕй моралон ӕгъдауӕй цӕттӕ уой зындзинӕдты сӕрты хизынмӕ. Барис, газет Рӕстдзинад-бӕл исӕнхӕст ӕй 100 анзи и ӕй царди айдӕнӕ. Чи коллектив чи косуй, етӕ нур чуавӕрти косунцӕ? Ӕнхӕстӕнцӕ алцӕмӕй дӕр? Зындгонд куыд у, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ техникон хъуыддӕгтӕй арӕзтой ӕмӕ мах стӕм паддзахадон газет ӕмӕ цӕмӕй техникон фӕрӕзтӕй ӕххӕст уӕм, уый тыххӕй нын хъуамӕ фаг фаг фӕрӕзтӕ дӕттой. Финансон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр уавӕртӕ уа хорз кусынмӕ. Хъыгагӕн, уыцы хъуыддаджы канд мах нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр сӕхицӕй раппӕлынмӕ цӕттӕ не сты, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг ӕхцамӕ куы рцӕуы, уӕд финансты министрад йӕ къӕхтӕ ныббыцӕутӕ кӕны, мӕ хъуыддаг размӕ нал фӕцӕуы. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ иу хорз хъуыддаг ныл ӕрцыд фӕстаг рӕстӕджы. Нӕ Нӕ кустӕн сӕ мызд фӕфылдӕр и рӕстӕмбис нымадӕй 8000. Ӕмӕ смызды бӕрц схызти 20 минӕй фылдӕр. Уый ӕз нымайын хорз хъуыддагыл, уымӕн ӕмӕ адӕймаг мызды номыл куы рбацӕуа, уӕд ын хъуамӕ куыд ӕмбӕлы ахӕм мызд фидӕм мах, фӕлӕ уый алыхатт къухы нӕ бафты, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг мызд кӕй фӕфылдӕр и, уый ӕз нымайын хорз хъуыддагыл. Стӕй нӕ бон куыд у, афтӕ мах ивӕм, цы техникон фӕрӕзтӕ нӕм и, уый. Йе хӕстӕгдӕр рӕстӕджы нӕ нысан у, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр фадат уа, йе рмӕджытӕ йӕхӕдӕг куыд мыхуыр кӕна, ахӕм, ахӕм уавӕртӕ скӕнынмӕ хъавӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ Ларисӕ ӕрбацыд йӕ кусӕнуатмӕ, ӕрбаййӕфта компьютер, сбадти йыл ӕмӕ йе рмӕджытӕ ныммыхуыр кодта. Ӕмӕ йӕ ахӕм уавӕртӕ скӕнынмӕ хъавӕм, ӕмӕ нын фадат куыддӕр фӕуа, афтӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр хорз куысты уавӕртӕ уа, уый тыххӕй. Уыдон абоны рӕстӕджы ӕнцон не сты, ӕмӕ афтӕ иумӕйагӕй куы райсай, уӕд та тынг бирӕ хца хъӕуы, цӕмӕй техникон фӕрӕзтӕ балхӕнӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, нӕ бон куыд у, нӕ фадӕттӕ куыд амоной, афтӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр хорз уавӕртӕ скӕнӕм уый тыххӕй. Ерма, уӕ арфӕтӕ газеттӕн чи кусы, уыдонӕн. Ӕцӕгӕйдӕр газетты чи кусы, уыцы адӕм сты стыр арфӕйы аккаг. Мӕн ӕртӕккӕ дӕр куы зӕгъӕм, уынӕм ӕй. Уым кусынц ӕрмӕстдӕр уыцы адӕм, йӕ адӕмы хорздзинадмӕ, йӕ адӕмы амондмӕ Хуыцаумӕ чи кувы, уыдон. Ӕмӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ фыццаджыдӕр дзы алчидӕр ӕнӕниз нӕма стут, ӕнӕфыдбылыз уӕд. Мӕнӕ цы рӕстӕг цӕрӕм, уыцы рӕстӕг та фӕстӕмӕ куыд ӕрсабыр уа, адӕмырдӕм хицауад дӕр тынгдӕр куыд раздӕхой се ргом, ӕмӕ мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, ома газеткӕсӕг ӕмӕ газет уыдоны сӕгӕдӕр ӕнгом куыд суой фӕстӕмӕ кӕддӕрау, ӕмӕ нӕ газетфысджыты нымӕцтӕ Дыууӕртӕ нӕ, фӕлӕ дӕсхатты фылдӕр куыд фӕуа, кӕддӕр куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн мах дӕр ма куыд стӕм, уый нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хуыцау зӕгъӕд, Лариса. Фыццаджыдӕр адӕймагӕн ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы ацы царды. Ӕнӕниз уӕд. Ӕнӕниз уӕд, чи дзы кусы, чи йыл фыдӕбон кӕны. Йӕ къухмӕ йӕ чи райсы, ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлмӕ йӕм чи фӕкӕсы, мӕнӕ ӕртӕккӕ та рӕстдзинад мӕ къухмӕ райсдзынӕн ӕмӕ йӕ бакӕсдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы махырдыгӕй хорз хабӕрттӕ куыд фыссӕм, чи сӕ кӕсы, уыдон та мах цинтыл цингӕнгӕйӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй бирӕ азты ма куыд фӕцӕрой. Ахмар. Борис, ды куыд сӕйраг редактор? Фыццаджыдӕр мах нӕ газеты цары бынмӕ ӕрӕмбырд сты тынг иузӕрдион адӕм, йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ мадӕлон литературӕ, йӕ мадӕлон газетыл иузӕрдион чи у, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕн ӕнцон кусӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл мӕ дзурын нӕ хъӕуы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр вазыгджын хъуыддӕгтыл фӕныхас кӕнын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй зындзинӕдты сӕрты ахизай, уый тыххӕй хъӕуы быхсынад. Быхсынад ӕмӕ фӕллой алцыдӕр йӕ бынаты сӕвӕрдзысты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ уыцы дыууӕ ӕнкъарӕй дӕр нӕ журналисттӕ хайджын сты. Нӕ цин дӕр, нӕ хъыг дӕр иумӕйаг у, нӕ ирон ӕгъдау дӕр, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы искӕуыл зын куы рцӕуы, уӕд йӕ фарсмӕ балӕууӕн. Искӕуыл цин куы рцӕуы, уӕд ыл бацин кӕнын. Мӕн ӕрӕджы нӕ чызджытӕй иу йӕ амонд ссардта ӕмӕ йыл афтӕ фӕцин кодтам. Сӕумӕрайсомӕй ӕрбайхъуысти, ӕрбайхъуысти. Ӕмӕ йыл тынг фӕцин кодтам, фӕарфӕтӕ йын кодтам. Уӕдӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ пенсимӕ чи ацыди, уыдоны дӕр разӕнгард кӕнӕм, цӕмӕй нӕм ӕрмӕджытӕ рвитой ӕмӕ фыссой, ӕмӕ кӕд абон Цгъойты Хазби нал кусы, улӕфӕн рӕстӕгӕн ӕрцыди, афтӕ Черчес Хъасболат дӕр, уӕддӕр тынг арӕх нӕ газеты фӕрстыл фӕзынынц се рмӕджытӕ, ӕмӕ нӕ хистӕртӕн дӕр, стӕй уӕд нӕ абоны кустӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, сӕ кӕстӕрты хурӕй бафсӕдӕд. Нӕ фыдӕлтӕ-иу хуымӕтӕджы нӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, хистӕры хӕст амондджын уӕд вӕййы, ӕмӕ, дам, йӕ фӕстӕ фондз фӕлтӕры куы фенуӕд. Емӕ нӕ буц хистӕртӕй алчидӕр йӕ фӕстӕ фондз фӕлтӕры куыд фена, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Абоны кусджытӕн, ӕрыгон фӕлтӕртӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй сӕ хӕстӕ хӕст кӕной ӕмӕ кадджынӕй сӕ иннӕ кармӕ куыд хизой, ахӕм амонд сӕ уӕд. Абон у ӕвзарӕн рӕстӕг. Цӕуы хӕст, уыцы хӕстӕн ис йӕхи домӕнтӕ, ӕмӕ кӕмӕн йӕ къабаз, кӕмӕн йе фсымӕр, кӕмӕн йе сиахс, кӕмӕн йӕ фыд хӕсты быдыр ис, мӕ йӕ уыдон дӕр ӕнӕнизӕй сӕрӕгасӕй сӕ хӕдзӕрттыл куыд сымбӕлой, уӕлахиздзауӕй, ахӕм амонд сӕ уӕд, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр вӕййы фӕлварӕн рӕстӕджытӕ. Мӕ фӕлварӕн рӕстӕджытӕн хъӕуы фидар лӕууын, кӕннод къухы нӕ бафтдзысты. Мах нӕхи лӕмӕгъӕй куы равдисӕм, уӕд хӕсты быдыры чи, уыдонӕн дӕр сӕ хабар хорз нӕу. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзийӕн ныфс уӕм, фӕсчъылдымы чи ис, мӕ хӕсты быдыры чи ис, уыдон се ппӕт дӕр. Ӕмӕ абон мах ӕрлӕууыдыстӕм стыр бӕрӕгбоны къӕсӕрыл. Уыцы бӕрӕгбон фидауы арфӕтӕй, Емӕ ахӕм арфӕ зӕгъы мӕ кусджытӕн, цӕмӕй дзы йӕ амонд чи нӕма ссардта, уый дӕр йӕ амонд рӕсугъдӕй куыд ссара, кӕстӕры цин чи нӕма банкъардта, уый дӕр йӕ хӕстӕг рӕстӕджы куыд банкъара ӕмӕ йӕ зӕрдӕ ныфсӕй йедзаг куыд уа, ахӕм амонд уӕд се ппӕты дӕр. Ӕз ба сумахӕн арфӕ кӕнун ачи бонӕмӕ ке рбацудайтӕ, нӕ студимӕ ке саккаг кодтайтӕ, еуей фӕдбӕл. Нӕ нӕ фембӕлдмӕ. Дӕуӕн дӕр стыр бузныг, стыр бузныг. Бузныг.